Hi there! Let's talk about weekdays. A month is kuu in Estonia. Kuu. There are mostly 31 days in one month. Enamasti on ühes kuus 31 päeva. Enamasti on ühes kuus 31 päeva. Enamasti on ühes kuus 31 päeva. There are 4 months that have only 30 days. Neljas kuus on 30 päeva. Neljas kuus on 30 päeva. Neljas kuus on 30 päeva. Those would be April, June, September and November. But February is an exception. Mostly it has 28 days, but there are 29 days every 4 years, like in 2024, 28, 32, and so on. A week is nädal. Nädal. In 1 month there are mostly 4 weeks. Ühes kuus on enamasti 4 nädalat. Ühes kuus on enamasti 4 nädalat. Ühes kuus on enamasti 4 nädalat. A day is päev. Päev. When in 1 month there are 28 to 31 days, then in 1 week there are 7 days. Ühes nädalas on 7 päeva. Ühes nädalas on 7 päeva. Ühes nädalas on 7 päeva. 5 of them are called working days. Tööpäevad. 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 In Estonia, the new week starts on Monday. 1 is üks. The first is esimene and Monday is esmaspäev. Esmaspäev. Uus nädal algab esmaspäeval. Uus nädal algab esmaspäeval. Uus nädal algab esmaspäeval. See you on Monday. Näeme esmaspäeval. Näeme esmaspäeval. Näeme esmaspäeval. 2 is 2. The second is teine and Tuesday is teisipäev. Teisipäev. There are 1 holiday that is always on Tuesday. Shrove Tuesday. Vastlapäev. Vastlapäev. See you on Tuesday. Näeme teisipäeval. Näeme teisipäeval. Näeme teisipäeval. 3 is 3. The third is kolmas and Wednesday is kolmapäev. Kolmapäev. That day is called as well as spine of the week. Nädala selgroog. Nädala selgroog. So the saying is, to break the spine of the week. Nädala selgroogu murdma. Nädala selgroogu murdma. Nädala selgroogu murdma. See you on Wednesday. Näeme kolmapäeval. Näeme kolmapäeval. Näeme kolmapäeval. 4 is 4. The fourth is neljas and Thursday is neljapäev. Neljapäev. On Thursday, many places offer fish, so we sometimes call it the fish day. Kalapäev. Kalapäev. Once a month we have kaduneljapäev. Kaduneljapäev. When you want to get rid of something, do it on that exact day. Some examples would be dusting, pest control, smoking, and maybe even eating too much. See you on Thursday. Näeme neljapäeval. Näeme neljapäeval. Näeme neljapäeval. Friday is Reede. Reede. And that ends the working days. See you on Friday. Näeme reedel. Näeme reedel. Näeme reedel. So the weekend has begun. Weekend is nädalavahetus. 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 Have a great weekend. Head nädalavahetust. Head nädalavahetust.
Head nädalavahetust! The next day in the row would be Saturday, Laupäev. Laupäev, Saturday is the first day of the weekend. Laupäev on nädalavahetuse esimene päev. Laupäev on nädalavahetuse esimene päev. Laupäev on nädalavahetuse esimene päev. Traditionally, Estonians go to the sauna on Saturdays, so we call it as well saunapäev. Laupäev on saunapäev. Laupäev on saunapäev. Laupäev on saunapäev. See you on Saturday. Näeme laupäeval. Näeme laupäeval. Näeme laupäeval. Sunday is pühapäev. Pühapäev. Püha means sacred. See you on Sunday. Näeme pühapäeval. Näeme pühapäeval. Näeme pühapäeval. And so the full week has ended. That's all for today. Aitäh! Thank you so much for listening and see you next time. Bye!